Thai authorities and conservationists are working to rescue over 100 elephants and other animals after flash floods hit Chiang Mai province on Friday. Deputy Prime Minister Phumtham Wechayachai said an operation is underway to save them. So far, 117 elephants have been rescued, with 9 still needing help. Conservationist Sengduan Shailert reported that pigs and buffaloes remain stranded in a village that was completely flooded. ท่วมบนเขานี่ก็คือท่วมหลังคาค่ะหลังคาก็คือบนเขานี่น่าจะ5 เมตรอะค่ะเพราะว่าบนเขานี่สูงที่สุดแล้วเราไม่รู้ว่าตอนนี้ช้างเราจะเหลือรอดกี่ตัวแล้วก็ตัวที่มันติดอยู่ในน้ำแล้วก็หมูกับควายก็ยังไม่รู้ค่ะว่าตอนนี้คือเราจะมีโอกาสได้ช่วยเขาไหมตอนนี้กำลังโยนไปเพราะว่ามันหนักมากแล้วตอนนี้เราติดต่อข้างล่างไม่ได้เลยค่ะ A herd of elephants could be seen running to escape the floodwaters in a video posted on social media by Sengduan, who is the founder of the Elephant Nature Park. She said the last elephant ran slower than the rest of the herd because she was blind. Northern Thailand has faced severe flooding since August, causing 49 deaths and displacing thousands of households.